Maioria pasiente ne'ebé transfere mai Hospital Nasionál Guido Valadares ho problema matan, liuliu moras katarata, ne'ebé presiza halo operasaun. Maioria pasiente ne'ebé transfere mai Hospital Nasionál Guido Valadares ho problema moras matan, liuliu moras katarata, ne'ebé presiza halo operasaun. Xefe Departamentu Apoiu no Koordenasaun Servisu Espesializadu iha Ministériu Saúde, Nilton da Cruz, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Caicoli, tersa-feira semana ne'e. Ida ne'ebé mak ami rujuk barak liu mak sira ne'ebé mak ho problema matan, liuliu katarata. Tanba ida-ne'e presiza intervensaun no mós operasaun halo iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu iha sentru matan nian. Tanba ida-ne'e mak ami rujuk barak liu mak sira ne'ebé mak ho problema matan nian, liuliu katarata. Iha mós problema seluk-seluk hanesan problema korasaun nian. Entaun ida-ne'e ami tenke hetan intervensaun ne'ebé mak di'ak liu, entaun ita haruka mai Dili para atu espesialista sira iha Dili bele halo intervensaun di'ak liu. Nilton da Cruz informa, kazu moras matan ne'ebé transferénsia mai HNGV hamutuk kazu 24 no moras hirak ne'e ho espesialidade oioin, barak liu kona-ba problema matan, tuirmai moras fuan ou korasaun. Aleinde ne'e, iha mós inan isin-rua balun ne'ebé presiza halo operasaun ba moras kista, ne'ebé presiza halo intervensaun iha HNGV Dili. Tanba, tuir Nilton da Cruz, iha sentru saúde sira, fasilidade seidauk kompletu, liuliu ba sala operasaun nian, nune'e espesialista sira transfere mai Dili, atu bele halo intervensaun ne'ebé di'ak liu. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.